Man, dem bwoy a go hear from mi now, yuh know. First time man charge up now and come back inna di place. Wonder wah a gwaan. Dark man get dark right now, yuh know, bredda. Man, look at something now. Sister call mi, huh? Yo! Wah gwaan? Bredda, mi just fall back inna di place and a hear bare ting, yuh know, bredda. Wah gwaan? A joke. A joke dis, dawg. Yo, unu just link up everybody, bredda, and mek dem come pon di ends. Bredda, unu stop di noise deh, bredda. A different ting now, yuh know, youth. Unu just link up everybody, bredda, and circle round. Bredda, mi done talk. Just link up everybody and forward, youth. Mi done talk to yuh, youth. Find dem, yuh know. Find dem. Bredda, mi seh fi find dem, youth. Yuh deaf? Done talk. Everybody deh. Hear gunshot? Hey. Come on, mi tell dem fi come round yah, man. A weh dem deh, man? Hey. A wah yah? Bossy. A wah gwaan? Bag a tings gwaan, bossy. Jesus Christ, like mi shoulda lef, yuh know. Bossy, if yuh lef, Blaze in charge, bossy. Bossy, Blaze have new right hand gyal, yuh know, bossy. A wah yuh a seh to mi, dawg? Dawg, like yuh want mi get dark right now, yuh know, bossy, bredda. And Skinny come back alive, yuh know, bossy. Skinny. Skinny weh mi kill. Skinny come back alive, oh, bossy. Oh, oh. Yuh can't ask mi dat, bossy. Yo. Bossy. Bossy, Blaze a idiot. Bossy, Blaze a idiot. Have other gyal as right hand. Yes, bossy. Nice. Yes, bossy. Bossy. Right, Skinny, Skinny. Blaze. Yes, yeah, mi do a good job, man. Blaze, come, Blaze, come here. Yo, bwoy. I want you, bwoy. Wah mi do? Yo, bossy, dawg, yuh know mi get dark, bossy, yuh see coke dem, yeah? Bring it back, dawg. Idiot. Di man dem have new right hand man now. Man, a waan nyam mi brain, yuh know, bossy. See yuh, bwoy. Yuh a informer, yuh know. Blaze, how Skinny come back alive? Yo, mi nuh know, yuh know, bredda. Yo, man fully guard up, yuh know. Mi nuh know weh yuh get dat thing from, one ring, yuh know, seh if yuh have, yuh see mi? Yuh have two ring, yuh know, bossy. Mi never did turn up and get shot, yuh know. Hear mi a seh. Unu think man go a 80 fi plant cow? Eh? Look pon mi finger dem. Eh? Alright, bossy. Eh? A waan to unu, bredda. Him dead now, yuh know. So, bredda, weh yuh deh pon? Yo, ready, yuh know? Skinny dead, bredda. Strong gyal up deh, yuh know, bossy. Man, lift mi up, yuh know, bossy. Yo, mi nuh too want, bossy. A go dead yuh, bredda. Yuh know, bossy. Bossy, a bwoy a informer, yuh know. Follow bossy. By the way, boss, mi man now, Skinny guard up. Yo, yuh a go find a new ends, yuh know, bredda. Dat mi a tell unu, yuh know. So, unu deh pon? By the way, which one Mad Chops deh? I know seh Mad Chops ship out though. Blaze, it's like yuh want mi shot inna yuh face, yuh know, Blaze. Yo, bossy, from night a bush we a sleep, yuh know, bossy. Yo, mi a go fi Skinny right now, yuh know, bredda. Yo, Skinny a go dead now. Yo, unu come. Boss, memba seh Skinny guard up. Bwoy gwaan like him a bad man. Ha. Dirty bwoy nearly get here. See all di gyal deh? Shot him inna him foot, man. A lucky him lucky. Yeah. Yeah. Mama! Wah gwaan? Da ring yah look nice pon yuh finger, eh? Mi know, man. Look nice. Yuh like it? Nice. So yeah, mi like it, alright? Yeah, man, mi good, man. Alright, mi a go give yuh dat. Ah, go on. Yeah, yeah. Yes, now, mi tek yuh ring from him. Bloodclaat. Mi nuh hold yuh now. Yo, man, can't dead. Hey, boy. How are you, youth? How are you? Wah mek yuh can't dead? Mi can't dead. Yuh nuh see mi can't dead. Yeah, dog. Hey, boy, hold it. Yeah, dog. No, no. Hold that. Everything get fucked when I Go fi yuh boss chair and put it weh fi go, boss a come in. Road Crusher! Yeah! Yo, Blaze, mi like how yuh deal wid di bwoy dem, yuh know. A so wi do it, people. Yo, so mi know seh mi man a bad man, yuh know. Yuh know. In di street and in di room. Okay. Yo, Blaze, yo, yeah. Boss. A dat's why mi run dis, man. A dat's why mi run dis, but mi like how yuh coke deh pon di table and everything in place. And mi like how yuh nuh tek di coke like a yuh pay fi it. Or yuh a shipment man or something. Yes, sir. Alright, now see a word still. Rotty, mek di ting look dirty. Somebody pon di forefront go pick her up and come. Yeah. No joke. Mi like how yuh place a run. Yo, I got these to give you from Boston Motorcyclist. Yeah. See how come go like yuh some night. I want you. Oh, easy, man. Easy, man. Easy. Hear mi a seh now, man. Tell di boss a respect, 'cause when yuh inna fucking self and a gwaan like yuh know, send man shipment come and yuh know seh man a real gunman. I'm team, man a no gun back boy. But yuh wanna know business. Leave! Daddy! Rascal, mi boy! How yuh did deh, man? Yuh know seh teach mi change, mi haffi go get a likkle reason fi Jesus Christ, man, after di boy dem try fi brush away. But why yuh and di Ratty gang have still? Tek a chair and tell yuh what really go on. Mi boy, mi a go teach yuh badness. And mi and Ratty used to run off di place. Every one a dem likkle 95 people round yah used to give wi every likkle muckle weh dem mek, yuh see mi? Cyaan hold wi ting. But one a time, wi did a get some drugs from England. And Ratty a move craven. Yuh see mi? So yuh hear mi seh now, no, man. Di boy dig up di ting, thief di shipment, and shoot up couple a wi guys dem. So that's why mi and dem boy deh is no more friend. Anyway, wi see him, wi dismiss him brain. And give Ratty fi nyam it. Yuh see mi? Wi nuh play wid people. No time at all. Yuh see mi? So that's why di boy dem a move shaky. Yuh see mi? Plus weh day mi go shake dem up, so a nuh nothing dat. Yuh see mi? Just gwaan do right. Gwaan tek care a mumu over yuh place, yuh see mi? Yeah, yeah. Yuh have a one boy fi live, so nuh bother tek up yuh badness like mi, yuh see mi? Yeah, man. Alright, dismiss. Respect. Yeah. Yo, dem boy deh fi dead right now, yuh know, dawg. Right now. Feel like a joke, dawg. A go fi mi, a go fi dem right now, yuh know, dawg. So, bossy, weh yuh a wait pon, man? Dawg. Yo, line up yuh gun. Oh. Go fi dem, dawg. So, mi find yuh and mek mi know bout yuh. Yo, how this? Oh, yeah, man, a new recruit, yuh know. Bossy, wi like dat gyal, yuh know. How dat gyal come from? No, bossy, no, bossy. Watch out now, watch out now. Yuh cyaan angle di lady like dat. Dawg. Yuh see mi? She good? Yeah, man, she good, man. Alright, tek yuh red feet, yuh know. Yo. So come in now. Yo, come in, bredda. Roll out. Dem dead now. Is it? On a downgrade. Yeah, mi like how life sweet. Love life, man. Life sweet as fuck. Oh, so everybody dead? Take your gun. Boy, yuh gun dead, yuh know. Who see mi gun dead for bad, dawg? Come up yah so. Wait now, that's bad likkle dead. Mi know yuh gun done, yuh know, boy. Yuh a bad man, yuh know. Come up yah so, boy. Yuh think a paint? A boy. Eh? Yuh think a paint, boy? Bloodclaat, dat hot, bredda. Yo, wait, wait. Memba seh mi a sick, seh mi sell dem sick. Mi tell yuh, bredda. And mi ever tell yuh, yuh know. Bredda, come go up. Come go up yah, man. Di fuck a dem dead still. One clan. Yeah. One clan. Yeah. NI Moving, done know di ting, but mi want a disclaimer, unu get it. This video is not to promote violence or to promote shooting or nothing. Yuh see mi? Wi just a do one likkle ting. If people want short film, so wi give dem. For di people, yeah, yeah. Warranty. Yuh done know di ting go. Yuh done know seh whole One Clan dem out. Wi have some new One Clan member. Shout out unuself, starting from over there. Manda from Dina, Manda. Alright, then go subscribe to dem channel. New One Clan member, Stiff Breast. Tell dem now. Hey, Stiff Breast, yuh done know Stiff Breast, President Jamaica. So unu mek sure dem name a come up pon screen, yuh know. So unu just go subscribe to dem channel. Follow Akeem on Instagram. Yeah, yeah. Hello, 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 hello. Subscribe to mi channel. Yeah, Rotty Comedy. Yeah, man, Rotty Comedy. I hear mi a seh no, no. I end this short film. Yeah, mek sure seh unu like and subscribe. Click the notification bell. Introduce yourself. If unu want one more, unu know what to do. Follow me Instagram @that_girlmandy. Who else? Introduce yourself. Yes, see right there, show dem, show dem. Show dem road. Ever I. Yeah. Never. Done know seh Stinky at di back a di camera. Vanessa, yuh done know ting go. She could do. Wi never have enough man for di camera. And people, a fool to his fool won't take to a short film. Oh.